proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Daway kakabsat iti tangatang kablawan kayo manen iti naragsak unay ken natalinaay nga gundaway. Awisen kayo iti panagkaykaysa tayo manen nga mga adal kadagitoy nga nasantuan nga ad-adal nga mangted kada tayo amin iti dadadakkel nga pannakaawat kadagiti banbanag iti saklang ti Dios maipaay kada tayo. Kablaawa ka ng rona ni manong ko, William Yadaw, kente pamilya na. Dito San Guillermo, Isabela, kastamet. Ni ading ko, Aida, kani Rhea, ito Bugay, Cagayan. Agboy-boya damet ka di Facebook. Kastamet ti anak mi nga inauna ni Ruel, Yadaw, kente pamilya na. Dita, Florida, USA. Kastamet ni Ma'am Lorna Salviejo Acosta dita Canada kani Brother Ben Salviejo dita matlaang Canada. Kan kada kayo amin nga agdangdangag iti dato nga radio station nga maipaay iti pannakipagkaykaysa tayo kada gitoy nga programa. Bendisyon kuma ken parabor ni Apo Dios agtaeng kada kayo amin. Iti dayto nga gundaway kakabsat ko, awisen kayo, tapno agkaykaysa tayo iti panangadal iti maysa nga napintas unay nga adal nga masarakan tayo iti nasantuan nga surat. No man pekasta, kasakbayan nga sumrek tayo kadagitoy nga adal, awisen kayo iti panagtamed iti panagkararat. Amami nga dakat sa dilangit, madaydayaw ka, kadagdaydayaw kami amaken ka. Iti daytoy nga gundawa iti agsapa o Diyos mi. Adtoy kami nga kakabsat iti tangatang. Dawaten mi nga kitain na kami. Ket itdem apo kada kami iti pamendisyon mo nga agapo dito saklot mo maipaay. Iti panangimdeng mi ken pannakaawat mi kadagitoy nga kinapudno. Dawaten mi nga rudken ka. Itdem ti Espiritu Santo nga agtignay kadagiti puspuso dagiti amin nga makipaset iti daytoy nga programa. Tapno ti Espiritu Santo iso ti mangipaawat kada kami kada gitoy nga kinapudno tapno saan kami nga matnag iti panagduwa-duwa kan pannakaallilaw. Kastamet nga dawaten mi ken ka nga bendisyonam nga rod daytoy nga radio station taparang ayem pay apo tapno daddadakkel pay nga wagas ti mabalinan na nga aramiden ken nalawlawa pay nga luglugar ti mabalin na nga danunen tapno adu kadi pay apo nga kararwa ti dumngeg makaawat kan umawat kan maisalakan. Ama, dawaten mi nga rudken ka tinasantuan nga kinasirib nga maipaay iti pannakaitanok mo kadagiti panagbiag mi kan maipaay apo iti ragsak mo ragom ken liwliwam agpapanpay agnanayonen. Itinagan mo Apo Yesus dinawat mi nga rod amin dagitoy. Amen. This is your Adventist World Radio. May daydayaw laeng ni Apo Diyos kakabsat, kadagiti amin na gundaway, kadagiti panagbiag tayo. Iti daytoy nga agsapa kakabsat, insaganaan kayo iti maysa nga napintas unay nga adal, nga aggapo iti nasantuan asurat. Ket daytoy, pinaulwag daytoy iti tilubong narugitan babaen iti basol. Podno unay kakabsat nga no umay dagiti gundaway nga makita tayo nga ti maysa nga banag ket narugiten adda pa nagsikor. Uray dagiti usar tayo laeng, uray kadagiti kawes tayo. Uray kadagiti anyaman nga gamgamit tayo kadagiti uneg ti pagtaengan tayo. No makita tayo dagitoy nga narugitan, adda dayjay wagas nga aramiden tayo tapno madalusan.
Adda dagiti banbanag nga mabalin nga dalusan. Babaen itis danom ken sabon. Addamet dagiti banbanag nga saan nga mabalin nga dalusan iti danom ken sabon. No di ket timang dalus apoy. Kasla kuma iti maysa nga balitok, kobre wenno pirak. Dagiti nga banbanag kakabsat saan nga madalusan ida iti sabon ken danom. No di ket apoy ti maaramat nga pangdalos kadakwada tapno maikat dagiti rugit da. Nga maddamet banbanag kakabsat nga saan nga mabalin nga dalusan. Maysa ditoy ti asin. No narugitan ti asin, saan mo nga mabalin nga ugasan iti danom? Wenno apoy, wenno anyaman. Saan nga mabalin na pulos nga dalusan ti asin kakabsat? No iso ti narugitan. Kastamet ti danom, ti napintas nalinis unay nga danom, as pangarigan ko mangala tayo iti maysa nga branded nga mineral water, na daya Wilkins, maysa nga branded dayjay, uray pay no kasano ti kinadalos na dayjay nga danom, no dayjay maysa nga galon, ket matedtedan laeng iti maysa nga banag nga narugit, naggapo iti narugit, saan mo nga kayat nga inuman dayjay, wenno oray pagbugulaeng saan mo nga kayat, agsipod ta narugitan. Ket no danom ti marugitan, saan mo nga mabalin nga dalusan, iti danom madlaeng. Kastamet ti asukar, han mo nga mabalin nga dalusan, iti anyaman. So adda dagiti banbanag nga mabalin nga dalusan, adda damet dagiti banbanag nga saan nga mabalin nga dalusan, kalpasan nga marugitan. Tatta ito iti sumrekan tayo nga adal kakabsat. Adda maysa nga dakes ken narugit unay nga kitain tayo kakabsat no kasano ti nagbalin nga inaramid na wenno panangikulbo na iti isu amin nga lubong. Ket dayto nga adal ita kakabsat masarakan tayo iti libro ni Isaias kapitulo 24 mapan tayo iti bersikulo 5 ken 6. Kasto iti kunana iti verse 5. Tilubong met narugitan, babaen kadagiti agtaeng ken kuana. Agsipud ta naglabsing da kadagiti linteg, kinaniwas da dagiti bilbilin, rinakrak da ti agnanayon at ulag. Ito nga teksto kakabsat. Ipakita na kada tayo no kasano ti panakaikulbo ti sangalubungan, babaen iti panaglabsing kadagiti paglintegan. Tilubong kakabsat, idi inaramid, pinarswa ni Apo Diyos, indeklara na naimbag unay, nasaya at unay, makaayayo unay. Ngem, kalpasan ti panakaitukit, ti basol, dito'y lubong kakabsat, dayjay pinarswa ni Apo Diyos nga naimbag unay, nasaya at unay, nang rugin nga narugitan. Ket dayjay nga rugit nga maipuon iti basol kakabsat, isu ti nangininot nga mangdadael. Yapuna, nuapay nga narugitan kakabsat kasto yan na, tilubong kano narugitan. Babaen kadagiti agtaeng ken kuana. Naglabsing dangamin kadagiti linteg. Imutektekan nyo kakabsat nga agdengdengeg dayto nga teksto. Naglabsing da kadagiti linteg. Ana dagiti paglintegan nga ta nga linabsing wenno sinalungasing dagiti tattao. Ana? Then kinaniwas da dagiti bilbilin. Ket kuno na rinakrak da ti agnanayon at ulag. Tigayang plano ni Apo Diyos kakabsat kadagiti linlinteg ken bilbilin na maipaay iti agnanayon kadagiti amin nga kapututan ti tao ditoy daga. Kadagitoy nga bilbilin ti Diyos ken linlinteg na tulag na dagitoy nga mangpatalina ed kuma iti napintas unay na linteg ken nadalos nga relasyon ti tunggal maysa. No kitain tayo kakabsat. Iti maysa nga pamilya adda paglintegan. Ayat dayta nga saan da nga agaapa saan da nga aglilinabsing. Iti maysa nga komunidad ura iti barangay laeng kakabsat
No mapukaw dagiti linlinteg ken bilbilin, agaapa dagiti agkakabarangay, pabalin nga agtitinnakaw da, agpipinatay da, uno na pay man. Ket dagitoy kakabsat, ti tultulag ti kapya. Tultulag dagitoy ti talinaay, ni Apo Diyos ti nangibuangay. Ngem anyan nga kinadaksang gasat, agsipod ta dagiti tattao, rinakrak da dayjay insagana ni Apo Diyos, nga maipaay nga tulag iti agnanayon. Gapuna mapantayo iti verse 6. Gapuna ati panangilunod inalunon na ti daga. Ket dagiti agtaengken kuana nasarakan ida a nakabasol. Gapuna dagiti agtaeng iti daga mapuuran da. Ket basit at tao ti malabasan. Imutektekan tayo kakabsat dahito yung teksto na. Nakabutbuteng. Gapuna ati panangilunod inalunon na ti daga. Dahito yung balikas kakabsat nakabutbuteng kenda kislaunay. Dahito yung mga lunon nga kunana, malagip ko kakabsatan na, alaik kada kayo, itad ko kada kayo, ti maysa nga kasla pakakitaan. Iti na minsan agbuy-buya ak iti YouTube, ket kinitak dayjay Wild Africa. Nasara ka kijay, ti maysa nga pakita da, at da maysa nga dakkel nga beklat, nga agdaldalyasat. And then nasarakan na, nakasabat na ti maysa nga buwaya. Kasindakkel na laeng, siguro dahil buwaya, at dan mga siguro almost 2 meters, more or less, 2 meters ti katindog na. Ngam dakkel na mat dahil beklat. So, nagsabat da, nagapada. Ket nakalamang dayjay beklat, pinulipulan na dayjay buwaya, aging nga dayjay buwaya saanen nga makagaraw. Mabalin nga narikna na siguro nga natayen dayjay buwaya. Edi kuan rugyanan nan nga alununin. Manipo di ulo na. Inalunon na dayjay nga nainot kakabsat. Gana nga naibos na. Kaya't nasa wenti mga lunon kakabsat. Maysa nga pananglamot. Iti maysa nga banag. Ket nakabutbuteng dayto nga balikas. Inalunon na. Tatilunod kakabsat kasto iti kunana. Gapuna ati panangilunod. Inalunon na ti daga. Kaya't nangasawen kakabsat. Isuami na paset ti daga. Sa dino man nga diso kakabsat. Daytoy dinadael amin ti lunod. Gapo iti basol. No adda basol kakabsat, adda lunod. Basol ti nakaigapuan ti lunod. Ket dayta nga lunod, nang rugi idi panagbasol ni Adan ken ni Eva. Indeklaran dayto ni Apo Dios pelaeng iti Genesis chapter 3 verse 17. Denggen nyo ti kunana na. Ket ni Jehova Dios kinunana iti lalaki. Gapu ta inanamungam ti sao ni asawam, ket nangan ka iti kayo nga kinunak adikan tumangan iti dayjay, na ilunod ti daga gapu ken ka. Na ilunod kakabsat ko ti daga. Ket saan laeng ti basol ni Adan tinagbalin nga nang padakes iti daga no diket dagiti suamin nga agtaengen ken kuana. Iti kasta kunana dagiti agtaeng ken kuana nasarakan ida a nakabasol. Apay kakabsat anya ti basol. Maysa kakabsat ti basol. Dayto iti indeklara ni Juan iti libro na. Iti umuna nga Juan kapitulo 3 versikulo 4. Isu amin ang makaaramid iti basol, aramidan namet ti maisalungasing iti linteg. Tati basol, isu ti panagsalungasing iti linteg. Iti kasta nga rod, nuapay nga adda basol nga nangalunon iti daga kakabsat, dagiti agtaengken kuana, nakabasol da. So nga ti lunod, inalunon na ti daga. Gapo ka dagiti basbasol, dagiti tattao. Gapo na kasto iti kunana. Gapo na adagiti agtaeng iti daga mapuuran da. Dito iti nakaalinggit kakabsatan na. Dagiti agtaeng iti daga mapuuran da. Saan laeng nga dagiti tattao nga nagbasol ti maikari nga mapuuranen. No di pa iket,
Mabalin nga dagiti daddo mapay agsipud ta agtaeng damet amin ditoy daga. Mabalin nga ure dagiti an animal nga saan nga nagbasol. Dagiti daddo mga naparswa nga saan nga nagbasol. Kunana gapuna dagiti agtaeng iti daga mapuuran da. Ket daytoy tinapintas kakabsat. Basit at tao ti malabasan. Apay adda malabasan kakabsat. No? Apay nga adda gayam malabasan. Daytoy tinapintas nga damag kakabsat. No, so amin nga agtaeng ditoy daga kakabsat ket mapuuran da adda maysa nga inanama. Basit at tao ti malabasan. Daytoy ti masapol nga amuon tayo. Si asino dagitoy nga malabasan. Maysa nga napintas unay kakabsat na. Daytoy ti kunana. Tin publikar na iti maysa nga paset ti Apokalipsis. Iti kapitulo 14 bersikulo 12 kunana. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santo. Nga salimut-mutan da dagiti bilbilin ti Dios ken ti pamati ken Hesus. At dagayam sa santo kakabsat. Dagiti sa santo ti Dios kakabsat, dagitoy ti malabasan. Saan dagayam nga mapuuran? Ket basit laeng dagitoy ti bilang da no ikumpara kadagiti isu amin nga agnaed ditoy daga. Siguro mabalin nga iti awan pa iti 1% adayo pa unay kakabsatan na. Tabasit ko na. Tata, tinapintas dito'y kakabsat nga adda malabasan, masapol nga mairaman tayo iti daytoy nga malabasan. No adda met laeng mabalin nga malabasan, masapol nga mairaman tayo kadagitoy nga malabasan. Tanakabutbuteng kakabsat, no kitain tayo. Iti libro matlaeng ni Isayas, iti kapitulo 9, versikulo 19. Dakdakkel ti panangipakita ni Isayas dito'y kakabsat ti maipapan iti daytoy nakabutbuting nga pannakapuor. Kunana kastoy. Gapo iti pungtot ni Hioba dagiti buybuyot makset ti daga. Ket dagiti tattao isuda ti kasla pagsungrod iti apoy. Wow. Kasano? Agasem dayta na pagsungrod iti apoy. Na minsan agtuntuno kami iti manok. Lupon sa ti manok dayjay. Basta karne ti manok. Tatta, dayjay sa barbecue dayjay. Una niya dayjay. Dayjay adda tudok-tudok na. Makipagtuntuno akmat. Tatta dayjay pagtuntunuan me na rangrangad bagbagang. Idi agted-ted-teden titabana dayjay karne nga tuntunuan me. Dilpatan met ti apoy. Ket kabayatan nga adu ti taba jay karne nga ituntuno me, lalumot nga rumangrangrang na jay apoy. Kaslakas to'y kakabsatan na. No, gapo iti pungtot ni Hioba, dagiti buybuyot, makset ti daga, ket kunana, ket dagiti tattao, isuda, ti kasla pagsungrod iti apoy. Aniyan kakabsat nga nakalkaldaang. Awan ka din ti kaasi ni Apo Diyos iti dayjay nga gundaway. Awan ton kakabsat, nalpaston napalabasen ti kaasi ni Apo Diyos. Napalabasen ti waya-waya ti panangsapol iti pakaisalakanan. Inton no dumteng dagijay nga panawen, awanton. Agsipod tanakidnganen dagijay mapan iti pannakapukaw, ken nakidngan meten, naikiddengen ti panangawat dagijay sa santuna, iti parabor na nga biag nga agnanayon. Makita tayo nga rod kakabsat no kasano ti naggidyatan dagitoy duwa nga buya. Ditoy, at damay sa nga dakkel unay nga kitain tayo maipapan iti panangdusa wenno kina kasang ti sagabaen dagiti mapan iti pannakapukaw. Maysa nga deklarasyon ni Isayas iti kapitulo 33 versikulo 14 kunana kastoy. Iti katengaan na nga paset. Siya sino kada tayo ti makabalin nga makipagtaeng iti mga lunon nga apoy. Siya sino kada tayo ti makabalin ang makipagtaeng iti awan inggana apan nakapupuor. No dakamaten kakabsat dayto yung panusa no panang dadael ni Apo Diyos. Padasen tayo nga usigen oray laeng no masinit tayo.
Uray may sangaramay laeng ti masinit, uray danom lang agburburek. Aniyan nga kasang na, ana? Minsan, ijay hospital nga nagtrabahwak, at damay sa nga bumalasitang nga na aksidente. Tipan naka-aksidente na, dayjay termos nga kinargaan ni nanang na iti nagagburburok nga danom, in parabaw na ijay lamisaan. Saan nga mo dayjay nga balasitang, nga addan danom na. Ti nagkamalyan dayjay ina, saan na nga insil dayjay rekep na. And then, dayjay mo balasitang, nagkataon nga adda-alain na ijarabaw ti lamisaan. Natipaw na dayjay nga termos. Tata dayjay nga termos, nagtumba nga mismo ijay saklot dayjay balasitang. Na idigos kanya na dayjay burburek nga danom. Tinagbanagan na naipanja hospital. Aldaw ken rabii kakabsat nga agik-ikkis dayjay balasitang. Gapo iti saem tadandane amin nga bagina, nadigos iti agburburek nga danom, ket addabado na idi, yohan nga basta nga maikkat nga dagos, dayjay pudot ti danom, dayjay lang rupa na kakabsat ti saan nga nairaman, manipod dayjay barukong na nga agpababa. Agikikis iti aldaw ken rabii, ket tinagbanagan na dayjay, gaputa saanen nga mabalin nga nauneg ti naapektaran iti dayjay nga pudot, na-amputate dayjay duwa nga saka na. Pinutol da dayjay duwa nga saka na. Ta bimayag ijay ti subag mamano nga bulan nga taalagan nga haanen nga aghil, sipod ta nauneg-unay ti naapektaran dayjay nga pudot ti danom. Ket dayjay kakabsat danom pay laeng anyan tukit din no kunana si asino kadatayo ti makabalin ang makipagtaeng iti mga lunon nga apoy. Si asino kadatayo ti makabalin ang makipagtaeng iti awan enggana nga pan nakapupuor. Nakabutbuteng kakabsat. Gapuna, ti pag-asa laeng dito'y kakabsat ken inanama, dayjay daklakamaten na nga adda basit nga malabasan. Dayjay nga rod nga malabasan kakabsat isuda dagiti sa santo ti Dios. Daytoy ti kinunana. Ket dagijay nga sa santo ti Dios isuda laeng dagijay mangsalsalimet-met. Naanos nga mangsalsalimet-met kadagiti bilbilin ti Dios ken adda-anda iti pamati ken Hesus. Napateg unay kakabsat nga makita tayo nga dagiti pinarswa ti Dios rebengda nga amwen no kasano ti wagas nga intalimeng ni Apo Dios tapno mapagtali na edda dayjay na dalus nga relasyon ken ni Apo Dios. Dayjay nasalunat nga kasasaad dagiti bagbagida. Dayjay napudno nga pamati da ken kuana. Kakabsat dagitoy nga bilbilin ni Apo Dios nga dakdakamaten na adun nga gundaway nga napalabas nga inadal tayon dagitoy. Tadagijay bilbilin na kakabsat. Isuda dagitoy ti kinalinteg ni Kristo nga tarigagayan na nga ikawes kada tayo. Ket dagita nga kinalinteg na iparakupok dayta kakabsat iti pamati nga serkan tayo. Saan nga mabalin nga ti maysa nga pamati ket awan ti paglintegan na. Tano ti maysa pamati ket awan ti paglintegan, anya nga rod ti magungunam iti dayta nga pamati. Mabalin mo tumutlaeng ti agaramid iti uray anya kinadakes wenno uray anya nga salungasing kas mayan nurot kadagiti amin na pagayatam. Gapuna ditoy dagiti sa santo ti Dios paiturayan daken ni Apo Dios ket ay-aywanan ni Apo Dios dagitoy basit nga saan nga mapuuran. Babaen iti dayjay pan nakabalin na nga naitalimeng kadagiti bilbilin na. Usigan nyo dito kakabsatan na. Dagiti bilbilin ni Apo Dios kakabsat man nakabalinda. Agsipod ta naggapuken kuana dagitoy. Dagitoy nga bilbilin isuda ti makabalin nga mangsalwad kada tayo kadagiti isu amin nga mabalin nga pannilo ti kabusor. Dagiti nasantuan nga bilbilin ti Dios aywanan da tayo tapno ti kabusor saan na tayo nga mabalin nga dangran. Tapno ti kabusor saan na tayo nga mabalin nga allilawen. Gapok adagitoy nasantuan nga bilbilin ti Dios. Ket dayta dagita nga bilbilin kinalinteg ti pamati dayta nga nang iserkan ni Apo Dios kada tayo. Gapuna kakabsat nga no makita yo
nga no tarigagayan nyo kakabsat ti mairaman, kadagiti basit nga tattao nga malabasan, dayjay kinarungsot ti apoy nga mangdadael kadagiti su amin, masapol nga mairaman tayo amin, kadagiti sa santo ti Diyos, nga mangsalsalimet-met kadagiti bilbilin na, kanadaan tayo iti pamati ken Apo tayo nga Hesu Kristo. Saan nga mabalin kakabsat ko, nga ti maysa nga tao ket tarigagayan na ti maisalakan, ngam saan na nga kayat, dayjay mangaywan ken kuana. Nga iso dagayjay bilbilin ni Apo Dios. Well, dito kakabsatan na. Naiparakupok dito iti kina bilag ken kinapateg dagito nga bilbilin. Ket saan nga maikat dita, dayjay panangibagana. Iti dayjay maysa kadagiti kapatgan nga bilin ni Apo Dios. Dayjay panangibagana laglagipem ti aldaw a panaginana tapno santipikarem. Apay nga dayto iti inikan na iti balikas nga laglagipem. Kakabsat na pateg unay. No apay nga laglagipen tayo dayjay aldaw nga nasantuan nga may kapito nga iso ti Sabado, dayto iti mangipaneknek kakabsat nga datayo inayayat na tayo ni Apo Dios. Inted na kadatayo dayta nga tanda naggapuken kuana. Dayto yung arod nga may kapat nga bilin ni Apo Dios kakabsat nga panangibagana, dayto iti tanda ti iglesia na. Sabado. Dayto iti tanda dagiti sa santo na. Sabado. No amirisen tayo kakabsat, awan nga pulos kadagiti mamadto, tinang salungasing, may papan iti Sabado. Awan. Ket no kitaan tayo met dagiti apostol na po tayo nga Hesu Kristo, awan met pulos kadakwada tinang salungasing ti may papan iti Sabado. May kapitong aldaw, iso nga aldaw a panaginana. Kastamet ni Apo Jesus. Inaramid ni Apo Jesus inpakita na ken insursuro na. Ket imbanag na nga impaneknek noan niya ti kaipapanan na daytoy. Tanda daytoy ni Apo Dios kadagiti tattao na. Tanda na daytoy iti iglesia na. Maulit-ulit kakabsat daytoy nga kinapateg. Agsipod takayat kung saan yung nga malipatan nga pulos ti kaipapanan ti may papan iti may kapitong aldaw nga iso ti Sabado na santuan nga aldaw dayta. Makita yung kakabsatan ipakita kada kayo ti maysa nga teksto. Maysa nga panangipakita ni Apo Dios iti kinarungsot na nga mangdadael kadagiti managbasol. Alaen tayo ti libro ni Ezekiel. Daytoy nga libro kakabsat paneknekan na kada kayo no aniya ti kinapateg wenno pan nakabalin ti Sabado may kapitong aldaw iso nga aldaw a panaginana. Kitain tayo ti libro ni Ezekiel kapitulo 9 versikulo 6. Dayto lang ti basak kada kayo kakabsat agsipod ta kayat kung ipaneknek kada kayo no anya ti pakaipaayan na ti tanda ti Dios. Verse 6. Papatayen niyo nga ikisap dagiti lalakay babbaro ken babbalasang ubing ken babae. Ngem, di kayto asitgan ti si asino man a tao nga adda tandana. Kakabsat isurat yu dayto nga teksto tapno kitain nyo ti kinapudno daytoy. No kayat tayo ti kinapudno kakabsat agbatay tayo laeng iti nasantuan nga surat. Iti Biblia saan tayo nga maallilaw agsipod ta idalan na tayo ti pannakabalin ti Dios baiten ken po tayo nga Hesu Kristo ken kastamet ti pannursuro kada tayo ti Espiritu Santo. Awan nga pulos ti pannakaallilaw tayo. Ket dayta nga aldaw kakabsat impakita na noan niya ti pannakabalin na kadagiti tattao ti Dios. Dayjay gayam sublianan tayo kakabsat na ti Isaias pantayo manen ti Isaias 24 verse 6. Kunana denggan yo kakabsat no kasano ti panangibagana. Gapuna, ate panangilunod inalunon na ti daga. Ken dagiti agtaeng ken kuana nasarakan ida anakabasol. Gapuna adagiti agtaeng iti daga mapuuranda. Ket basit at tao ti malabasan. Sino nga rod dagito yung malabasan kakabsat? Awan dua-dua. Dagijay nga inikan ni Apo Dios ti tanda, isuda dagiti maisalakan. Isuda dagiti saan nga madadael. Isuda dagiti saan nga mapapatay. Apay, dagito yung tattao nga tinandaan ni Apo Dios,
at dada nga na italimeng ken ikamkameng iti iglesia na nga mismo. Iti iglesia na nga adda tanda na. Kakabsat, napatag-unay nga awaten tayo amin. Daytoy kakabsat nga dadalan tayo saan nga maigapo iti relihiyon. No di ket di, maipaay iti aniya ti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Kasano ti pannakaawat tayo ken kuana. Kasano ti pannakaamiris tayo kadagito yung nga kinapudno. Kakabsat, napatag-unay nga ti surat maamuan tayo. Ngarod tatta kastoy. Maysa nga pamaneknekpay nga teksto. Ibasak kada kayo. Iti Ezekiel matlaeng. Ni Ezekiel linawlawagan natin may papan iti daytoy may 7 nga aldaw. Kada kayo nga kakabsat nga saan pay nga nakaawat unay iti daytoy, malaksid kada iti Adventista taamudan daytoy, nga miturong ko kada kayo nga kakabsat nga saan pay nga Adventista, tapno maawatan nyo nga anay. Iti libro ni Ezekiel, kapitulo 20, versikulo 12. Denggan nyo kakabsat no kasano ti panangipublikar nga mismo ni Apo Diyos nga mismo ti nangisawang iti daytoy. Kastamet inted ko met kadakwada, dagiti al daw ko a panaginana. Nga isuda ti tanda kanyaken kadakwada. Tapno maamuan da kumaasyak ni Hiuba amang santifikar kadakwada. Amirisan tayo dito nga teksto kakabsat. Kunana, inted ni Apo Diyos, dahi tanda na nga mismo. Inted na kadagiti tattao na. Kakabsatan na. Daytoy ti tanda nga pagilasinan nga ni Apo Diyos insalakan na ti maysa nga tao. Itatta, no ti maysa nga tao ket salimutmutan na, awaten na ken salimutmutan na dayta nga tanda, isupay laeng ti pannakaammo na, pannakalasin na, iti Diyos nga namarsuaken kuana, nga isugayam ti mang santifikar ken mang bendisyon ken kuana. Kahit nasawen, no inawat ti maysa nga tao dayjay tanda ti Dios ken ikamkamengen iti iglesia na, ni Apo Dios nga mismo santifikaren na dayta nga tao, palintegen na, kakabsatan na, pasantuen na. Makita tayo kakabsatan na. Saan nga mabalin nga mapasanto ti maysa nga tao, nga liklikan na daytoy nga kinapudno. Awan ti santo kakabsat nga salungasingen na dagiti nasantuan nga bilbilin ti Dios, awan na pulos. Siya sino man namang salungasing ti uray maysa nga bilin ni Apo Dios, dayta nga tao managan iti managsalungasing wenno managbasol. Dayta ti deklarasyon ti nasantuan na surat. Aniya nga rod ti aramiden dagiti tattao na iti aldaw nga tanda ti Dios, may 7 nga aldaw nga isu ti Sabado. Kastoy ti kunana iti bersikulo 20. Ket ngilinen niyo dagiti aldaw ko a panaginana. Ket isudan to ti maysa atanda kanyaken kada kayo, tapno maamuan yo asyak ni Hiuba a Diyos yo. Kakabsat, maawatan niyo kuma dayto yung akinapudno. Awaten niyo kuma. Daytoy kakabsat nga adal tayo ita, pan nakaisalakan wenno pan nakapukaw. Kakabsat, napateg unay, ti pan nakaisalakan napateg unay. Agsipud ta, no agbiag tayo man dito iti sangagasot nga tawtawen, kalpasan na mapukaw tayon, amin nga napalabas sa sangagasot nga tawtawen, awanton ti banbanag na. Ngamura agbiag tayo laeng dito iti medyo ababa basit, nga panpanawen, no da tayo kat maikari tayo nga umawat iti dayjay parapurton ni Apo Diyos nga maipaayan iti biag nga agnanayon, kakabsat, anyan nga kinaragsak. Gapuna, awisin ko yung amin, awaten niyo kakabsat ti tanda ti Diyos. Tanda ti pannakaisalakan nyo, tanda ti pannakaikamkamang nyo iti iglesia na, tanda ti panagtagikwayo, kadag iti so amin nga bilbilin na, iti agnanayonan. Kakabsat, agyaman ako na iti panagdengagyo. Kat no dasal sa ludsudyo, kadag ito yung adal tayo, di kay bumdeng nga mangipatayab kadag ito sa ludsudyo, ito dito yung radio station, AWR, dito yung Santa Cruz, Ilocos Sur, 88.5, dito pagpusipusan ti FM radio nyo. Kat no saan mat, usarin nyo ti cellphone number ko. Iso dito ti cellphone number ko, 0915-8493-531. Iti panagpakadak kada kayo, kakabsat, sagutan kayo, iti maysa nga teksto. Katlaglagi pa nyo kakabsat. Adalin nyo, kanikabesa yo, digiti amin nga sagsagot ko nga teksto kada kayo,
Tapno adu dagiti maamuan nyo. Manipod iti libro ni Juan. 1 Juan 3:4. Kasto iti kunana. Isuami na makaaramid iti basol, aramidan namot ti maisalungasing iti linteg. Tati basol, iso ti panagsalungasing iti linteg. Bendisyonan na kayo amin ni Apo Diyos kakabsat, katawisan kayo iti panagtamed iti pangrikep akararag. Amami nga dakat sa dilangit, iti maminsan manen o Diyos, yebkas mi ken ka tinagdanunan nga ragsak mi, rago ken panagyaman, agsipod itinted mo kada kami nga agkakabsat, nga gundaway mi, nga mangadal kada gitoy nga kinapudno. Nakaamamak nga pudno apo, ken dakes unay ti inpaay ti basol ditoy lubong. Ngam dawaten mi ken ka, kaasyan na kami kadi o Diyos, tanakipasit kami idi, iti kinadakes. Ngem, dawaten mi ken ka ti parabor nga agapo dito sa klot mo, maipuon kanya po mi nga Jesus, tapno tulungan na kami nga rod, pakawanen na kami, no dapay man makitam nga rimer kadagiti puspuso mi, iti kasta dalusan na kami nga rod ama. Ket kang runan unay nga dawatek ken ka ama, dagiti nga parabor nga maipaay, kadagiti so amin nga nagdengeg nga saan pay nga imawat ken ka, nga saan pay nga na ikkan iti tanda ti pannakaisalakanda. Bendisyon am amin ida, tulungam amin ida, nang runa unay apo pay, dagiti addaan kadagiti sagsagubanit, ken parparikot nga dadadagsen. Aminen nga rod dagitoy ama, dinawat mi ken ka, nga si unno kami, si papakaasi kami, buyogan ti panagtalek mi ken pananginanama, maipon amin iti napateg, na santuan, ken man nakabalin anagan niya po mi nga Jesus, ananubot kada kami. Amen. This is your Adventist World Radio.